nrog kuv os, yog hais tias koj xav dag dab tsi ces kuv mam muab dab tsi rau koj. Tsis ua li cas li os, lwm zaus ces koj yuav tsum ua zoo saib na, tsis txhob pub neeg xav tau koj lawm. Thaum tus yawm txiv hais li no tag ces nws kuj tso tus ntsuag no mus lawm. Hnub tom qab thaum nws tseem tab tom hnoov ntsev, ua li cas huab tais zaj ho tawm tuaj nraum nroog qhov no, kuj ua rau tus yawm txiv ntawd nws poob siab hais tias ua li cas nws ua dab tsi txhaum es huab tais zaj ho tuaj txog ntawd. Huab tais zaj kuj hais tias nws tsis tau ua dab tsi txhaum tab sis nws ua kev zoo. Yog li ntawd huab tais zaj yuav muab khoom plig rau nws, ntawd ces yog ib lub pov haum hwj huaj. Koj nqa lub pov haum hwj huaj no mus nawb, lub no ces koj thov dab tsi ces koj yuav tau dab tsi os. Kuv muab rau koj twb yog pom tau hais tias koj yog ib tug neeg zoo. Lub pov haum hwj huaj ntawm no yuav ua li cas fiv rau ib tug neeg txom nyem li kuv? Yawm txiv, koj ib tug neeg siab zoo heev, thov caw koj kav tsij nqa mus. Thaum uas huab tais zaj hais li ntawd tag lawm ces nws kuj tau ploj mus rau hauv pas dej lawm. Thaum tus yawm txiv ntawd los txog tom tsev, nws kuj qhia txhua yam rau nws tus poj niam. Nkawd kuj tsis xav hais tias lub pov haum no nws yuav muaj hwj huaj li ntawd. Niam tais nws kuj tau a dhib tham hais tias xav kom nkawd lub tsev no yog ib lub tsev uas loj loj thiab zoo nkauj heev li. Ua li cas tam sim ntawd kiag na has, nkawd lub tsev cia li hloov mus ua kiag ib lub tsev loj loj, nrog rau nkawd ob cev khaub ncaws cia li hloov mus ua cov khaub ncaws zoo zoo. Ces yawm txiv kuj hais tias, kuv xav kom wb muaj zaub muaj mov ntau ntau noj tsis tas li os. Tam sim ntawd kiag kuj ua rau cov zaub mov tawm pawg lug rau tom nkawd lub txhab. Thaum uas zej zog hnov li ntawd lawm ces lawv txhua txhua tus leej twg los xav mus hnuv kom tau huab tais zaj, tab sis tsis muaj leej twg hnuv tau li. Tus niam hlob tsis tseem ntawm no, nws hnuv ntses los tau ob peb hnub lawm tsis tau, kuj ua rau nws npau taws heev li. Nws thiaj li mus txog rau tom niam tais thiab yawm txiv nkawd lub tsev. Niam tais, koj puas kam muab koj lub pov haum los rau kuv saib os? Vim hais tias kuv xav paub hais tias lub pov haum ntawd nws zoo li cas ces nws yuav muaj hwj huaj loj li. Niam tais kuj yog tus neeg uas siab zoo heev li, nws thiaj li mus nqa pov haum los. Thaum uas nws muab lub pov haum ntawd rau tus niam hlob tsis tseem ntawd saib, tus niam hlob tsis tseem ntawd kuj ua txuj hnoos, thov koj ib qho dej haus. Thaum uas niam tais tseem tab tom mus nqa dej lawm, tus niam hlob no nws kuj muab kiag lub cuav coj los hloov kiag lub tseeb tiag. Tam sim ntawd kiag ua cas nkawd lub tsev ho hloov ua kiag lub tsev qub lawm. Ua cas niag niam hlob tsis tseem no yuav siab phem luaj li os. Tus miv thiab tus aub nkawd pom tau li ntawd nkawd kuj xav pab nkawd tus tswv heev. Nkawd thiaj li noog cov miv cov aub nyob ib ncig ntawd, nkawd kuj mus ntsib niag niam hlob tsis tseem ntawd lub tsev. Huab tais na, yog koj tsis mus nrhiav lub pov haum los ntawd rau kuv, ces kuv yuav muab koj tom noj kiag. Ua rau huab tais na ntshai heev, nws cov tub txib thiaj li mus nrhiav tau kiag lub pov haum ntawd lawm. Thaum no nkawd ob leeg kuj ua luam dej nqa lub pov haum ntawd los. Tus miv tsis ua zoo saib ces nws kuj muab lub pov haum ua poob, ces muaj ib tug ntses muab noj lawm. Tus aub thiaj li tau cem tus miv hais tias, cas koj yuav tsis ua zoo saib li? Thaum no kuj ua rau tus miv tu siab heev li, nws kuj tsis kam mus tsev. Tus ntses ntawd npuav lub pov haum ua rau nws ua tsis tau paj, ces nws thiaj li tuag. Tus miv thiaj li mus pom, tus miv thiaj li muab kiag lub pov haum ntawd tawm los. Tus miv thiaj nqa lub pov haum ntawd rov qab los rau tom nkawd tus tsev lawm. Ces dhau ntawd los lawv lub tsev kuj rov qab ua lub tsev zoo zoo li qub. Yawm txiv thiab niam tais nkawd kuj hlub tus miv heev, nkawd thiaj li muab nqaij rau tus miv noj. Thaum uas tus miv noj nqaij tag ces tus miv kuj nqa pob txha los rau tus aub noj. No ces kuj yog xav hiaj hais tias vim li cas aub ho noj pob txha.